Layar apo tu, Bang? HP layar, HP. Di ma je, Bang? Khawatir. Ai, di situ aja, Pak. Ado lo 15 ratu gitu. Dak 15 raja. Oh, katonyo di Nagari Kalabu ya, sana. Iyo, sana. Dalam rencana, harus caliak kondisi aia. Jorong sawah subarang, Jorong Koto, Nagari Labu, Kecamatan Limo Kaum. Sungai Parak tu sasudah siko sana. Buah. Kecamatan Limo Kaum. Ah, babaliak ka pangka dek tu nah. Jenggo dah ado lah, jenggo alah masuak taruih. Weh, kambang je, weh, boleh. Aku nan kanduang si Purwa. Aduh, bolong-bolong baliak. Bolong-bolong baliak. Ko malapeh salero, ayo kamari ko main. Ko malapeh tuka-tuka salero. Ah, tu apa masing-masing sanak pulang ulang baliak. Ulang-ulang jawi nan rancak tu baliak, ako kalau kandang nan masuak ko, ah. Ah, pababoi baliak sanak, pulang-ulang baliak. Telepon apo, ya? Halo. Oi. Mandi di rumah. Hah? Ada lu lagi. Oh, yang mati dah, ya. Ya. Lari lah. Iya, iya, nak mandi dia, Bang. Di masjid tu, baru rancak dia ni.